Pakita lai. Pakita lai. Supa oleng. Itabawua? Ee. Karibu taa olorika. Ashe. Aipoto doi. Agira ng'ole aitujung'isho. Yiolo ajo ore pee iyiolou ajo etinyikaitie nkolong'i ekitoo neeku naa nekitujung'ore. Kesipa. Neeku taa najo naa aipot amu taa dii aawa pakita lai oleng. Nemayiolo oshi taata naimbelekenya. Olee eitu. Ee. Eton ara pakita lino. Kesipa oleng. Apake pee etumi iyiook Ee. o tene. Kesipa oleng. Ajo naa ng'ole paipot. Neeku kaisiai naipot Enkai natii ene. Ee lepedau. Ootu enaalo. Pee aituju naa kuna kera. Amu sidai dii tenintuju inkera etii orpayian kitok otii embata. Ee. Kesipa. Papai, enkarna. Ito, supa. Papai, supa. Neeku olkora lewa laata. Ajo naa ng'ole peyie naa alotu aituju naa itii. Neeku aiko taa nejia. Neeku naa ena kerr nabo iyata aata iyiolo naa dii ajo iyiolo siiyie amu kiyiolo dii ake entoki kiboita. Ena kerr ake nabo aata. Najo ng'ole pee aisho ele ayioni amu ninye oshi likae laaretito paisho ninye ena kerr. Ore ele iwushie ele oleng aisumbuayie ele kata naado. Najo naa ng'ole peyie itujung'u ele munai nabo natii aji. Amu maata naa aitoki amu kaisho naa entoki nemaata. Aiko taa nejia. Papa, amaa miya iyie ina munai? Naa tenimiyieu emunai naa itujung'u eng'oki amu kaata sinye eng'oki naa itujung'u eng'oki. Miyieu eng'oki? Iwa iyie ina munai. Ekintoki sa dii aisho enkarna naa etonyorrayie ele barnoti peeya naa emunai. Meekure kincho enkarna pi. Ee. Neeku kajo duo nanu naa pee eya naa ele barnoti ena munai naata naa enapa sile natii ena enapa ang ena natii abori tene olapa kimaita olapa itianya olapa emirika olapa moruo kordo. Mayiolo. Ee. Apa oloseuri apa. Ee olee ninye. Neeku kajo naa piisujaki naa nilo alo aiteru naa piilo aitaki naa ina sile paa ore ele laisho emunai amu ijo dii menyorr nitoki duo alotu aya. Ore pee eitu etum nelo duo sinye ele aitoki duo aapare naa eneiko enkop. Kesipa. Neeku amaa sa ina kitujung'ore kejaa? Olee mee torrono. Ee. Amaa dii elde naa botor naa nyoo inchoo ilo? Naishoo ele ena kerr nabo amu ninye dii ekiata. Neeku atejo peeya ele ena kerr, ore duo ele naitujung emunai anaa aitujung eng'oki tenaa kitayari. Kesipa. Amu iwushiwushito oshiake. Kesipa. Ee. Olee metii orpaashikino tine. Kesipa oleng. Etejo sininye olee kedutaroyu naa eng'oki. Ai medutaroyu. Neeku naa intujung'u naa ina munai. Ee. Nasujaki duo nanu naa ena kiteng ore naa peetaa eitu naa etumi. Ee. Nelo naa aaku olina munai. Kesipa pii. Ee. Oyie lang emesidai sa ina? Ee. Neeku naa ning'urung'uru duo naa esirao. Ee. Ee. Olee eking'ur duo. Kesipa oleng. Olee eng'orr duo akeyie nirure ata dii enaa taata. Ee. Olee nikinteru naa iyiook aing'or amu etaa naa intanapa iyiook. Amu ilarin taa ntomoni isiet saai aata. Ee. Neeku kadolita ajo Ee. olee ore paitoki aitabaiki tomon naa kanyita maisha kuna akiitin nusu. Ee. Neeku Olee maidipa keyieu naa nai naa olee ore pee minya naa maisha. Eton dii intabaiki dii ninye eton dii keyieu nishooyo iyie amu itamorua dii ninye duake neeku keyieu nishooyo amu amaa naa indipa atudung'o iyiook kainyoo enkae nintoki ayieu tidialo. Oyie nchooki dii mashomo amu amaa naa dii ena ntoki intae eme etaa duo nemeeta ninye entoki namir tene amu ena kerr nabo aata naa ena nikinya iyie enaa kaitujung'u doi akeyie pesho. Ai keyieu naishooyo iyie ebaiki ajo Enkai amu keyieu naishooyo iyie ebaiki ajo Enkai. Kainyoo naadi entoki Matasuj duo olaitoriani ee pee kidol duo amu Enkai naa naitoki.